Donc, ad d-ḥkuɣ taqsiṭ akini uyaziḍ yesqaqayen. Smeḥsuset-id, ɣriɣ-tt lḥaqiqa di internet. Ɣriɣ-tt-id di internet. Je la traduis à ma manière de winat. Ad tt-id-traduiɣ à ma manière s teqbaylit. Ma tebɣam ad as-id-teslem. Voilà, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ akkagi. Donc, nnan-ak, yiwen ubrid, yiwen lweqt, yella yiwen uyaziḍ yettaddan ṣṣbeḥ. Ad yaddan akkagi, yesɛa ṣṣut ḥlawen. Ṣṣut ḥlawen, yessakay-d akkit wid izedɣen i les environs. U ḥemmlen-t, imi ara s-slen kan i netta, u d amezwaru généralement, imi ara s-slen ttekkaren-d lɣaci. Akken yuddan uyaziḍ n flan. Ayaziḍ n flan atan yuddan. Ça veut dire d lweqt. Ruḥ a sidi, umbeɛd yella yiwen uyaziḍ nniḍen, yusem deg-s. Yusem deg-s, dɣa yeɛna-t. Yenna-yas, ẓriɣ, yenna-yas ad tḥebseḍ taddanin-agi tettaddaneḍ uqbel-nneɣ, ad ɣ-teǧǧeḍ ad naddan ula d nekkni, neɣ ma ulac atan terwi fell-ak, ad k-ssencweɣ. Yenna-yas atan ad k-ssencweɣ. Dɣa ayaziḍ-nni, il est conciliant. Si berra yettaddan, yesɛa ṣṣut lɛali, mais yettqellib ara iɣeblan. Dɣa yenna-yas, wellah, mi i d-yenna ur ttaddan ara, ḥbes, yenna-yas ad ḥebseɣ kra lweqt, imi ahat, umbeɛd ameddakel-nni-inu ad yefhem, ad iyi-yeǧǧ ad ttaddaneɣ, ad uɣaleɣ ar laddan akka am zik. Dɣa yeqqim ur yettaddan ara. Yeqqim akken i waḥed n ssmana, yerna ssmana nniḍen. Umbeɛd bab-is, bab uyaziḍ-nni, irumarki ayaziḍ amcum ur yettaddan ara. Aw, d acu i t-yuɣen akka? Yenna-yas, c'est pas normal. Yenna-yas, iruḥ ɣur-s. Yenna-yas, ẓriɣ, atan ziɣ ur tettaddaneḍ ara, acḥal aya ur teddaneḍ ara. Yenna-yas, ihi tura, puisque ur tettaddaneḍ ara, yenna-yas, ad tkesseḍ kečč d tyuzaḍ. Walakin ttwaliɣ tesqaqayeḍ. Ilaq ad tesqaqayeḍ am tyuzaḍ. Dɣa yexẓer uyaziḍ amcum, yenna-yas, puisque yenna-yi-d sqaqay, yenna-yas ad sqaqayeɣ. Yesqaqay ula d netta. Tfehmem d acu i d asqaqay? Akka i s-qqaren, asqaqay. Dɣa yesqaqay. Mbeɛd ikemmel akken yesqaqay. Iruḥ, ad ma teqqleḍ, qqim akken i waḥed n ccher. Dɣa yeɛna-t-id bab-is, yeqqel-d ɣur-s. Yenna-as, ẓriɣ ay ayaziḍ. Yenna-as, puisque tessneḍ ad tesqaqiḍ am tyaziḍt. Yenna-as, ihi, à partir uzekka ilaq ad tesserweḍ timellayin. Ilaq ad tesserweḍ timellayin. Ayaziḍ amcum yeɛweq. Yenna-as, amek tura nekkini, nekk d ayaziḍ, amek ara ttarweɣ timellayin? Ixẓer, ixẓer, yenna-as, ccah deg-i. Yenna-as, ccah deg-i, wama yella ttaddaneɣ kan, yella ttaddaneɣ, ad ṭṭfeɣ i ladan-nni, yenna-yi-d ur ttaddan ara, ad addaneɣ, d win i d ccɣel-iw. Yenna-as, ǧǧiɣ les principes-inu, eh ben tura ur ẓriɣ amek ara rweɣ timellayin. Voilà, tura ḥkiɣ-tt-id teqsiṭ-akini, nniɣ-awen, ḥkiɣ-tt-id déjà. Donc, c'est l'occasion ad ɛawdeɣ ad tt-id-ḥkuɣ, ad awen-tt-id-ḥkiɣ, ɣef win, yeɛni, yettaǧǧan les principes-ines. Ma teǧǧiḍ les principes, ciṭuḥ, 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 arma tettwarkeḍ akk complètement, ur d-yettegray ara win mi ara tettsemmiḥeḍ di lḥeqq-ik, umbeɛd, mačči ad yečč lḥeqq-ik kan, ad k-yekkrazi, ur k-yettaǧǧa walu. Voilà d acu lmeɛna n teqsiṭ.